ndiyajoyina phansi kwalomgomo. Xa ndijoyina ke phansi kwalomgomo ndinqwenela sijonge pha kuqala kwincwadi kaPawulos xa ebhalela elibandla laseRoma ukuze ke singcambaze kakuhle. Umpostoli uPawulos siyamazi sonke into yokuba uke waqala waba nguSawuli. Umpostoli uPawulos ke ngela xesha esenguSawuli uye watshutshisa amakholwa. Kodwa ngenye imini ehamba esenza umsebenzi wakhe eya kwintaba zeDamasko, ehamba kwintaba zeDamasko wadibana noThixo wathetha kuye. Yenza ke lento njengoba uPawulos etshutshisa lamakholwa, uThixo wathetha ngendlela eyohlukileyo noPawulos. Andiyazi okanye andiqinisekanga okokuba ngela xesha likaPawulos ngeziphi indlela uThixo abethetha ngazo nabantu bakhe. Kodwa apha kuPawulos akafunanga uThixo ukuthetha noPawulos ngexesha uPawulos ezihlalele ephakathi kwabaFarisi eva izinto zabaFarisi. Kodwa uThixo uyamlinda uPawulos aphume pha abehleli khona kule ndawo ayiqhelileyo. Kodwa udibana naye apha esemsebenzini ngoba uThixo akathathi umuntu ongenzi into asebenze ngaye. Kodwa uThixo ufuna lo muntu kanye osisiphithiphithi ukuze ahambe lo muntu ayophithizela ngelizwi lakhe. uPawulos ke apha kule ncwadi yabaseRoma uyakomishnwa njengompostile okokuba ahambe ayoshumayela. Ukhishwa kwi-comfort zone yakhe apha uPawulos, uyiswa beyond i-comfort zone ngoba apha endleleni kuyena kumandi ngoba utshutshisa amakholwa. uPawulos kuye kumnandi ngoba wenza lento eseduze enhlizweni yakhe. Kanti akayazi uPawulos into yokokuba obubumnandi abuvayo abusibo ubumnandi bokokuba utshutshiswa amakholwa. Uvuba umnandi bokokuba ngale mini uzodibana noThixo. Yathi le nto mandithi kuni zigildas kuyenzeka amaKrestu avuye xa esendleleni ecinga into yokokuba avuyela le nto ayoyenza. Kanti le nto ayoyenza umKrestu ayinamandla. Into enamandla yile nto azodibana nayo endleleni. Yiyo ke le nto uPawulos athi mayehamba endleleni edibana noThixo ajike uPawulos kungathi uthi andisayi kule ndawo ebendiya kuyo ukuyokwenza eyam intando, kodwa sendiya phaa ukuyokwenza intando kaThixo. uPawulos ke njengoba ehamba endleleni uthi uThixo kuye akuphelelanga apha, ikhona the other side okufanele uncokole kuyo. Mhlawumbi uyiqhelile uPawulos le other side, kodwa akayiqhelanga ngokuthunywa nguThixo, uyiqhele ngeyakhe ingqondo. Kodwa namhlanje uyayishintsha uThixo, this other side ayakuyo uPawulos. Nathi le other side sicinga into yokokuba yindawo esingayaziyo, yindawo esingakhange
ngoba useguqukile uPawulos. Kubonakala uPawulos ejika enza umsebenzi uThixo afuna wenze. Kodwa ingxaki eseshumayela uPawulos lami bandla iyaqala inkathazo apha eRoma kuba khona isiphithiphithi. Kungathi kukhona amaKristu apha eRoma avuma ingoma ngeziphithiphithi zethu. Yonakele imihlaba yafika le ngoma kuPawulos. Wema uPawulos wathi angikwazi ukuyiyeka iRoma ikwile mese kuyo. Mandithathe iphepha nepeni ndincokole nabo. Idala yintoni na le ngcwaba elapha eRoma? eRoma uEmpire uke wagxotha amakholwa ngamaYuda ahamba aphume eRoma ngoba uEmpire usebenzisa amandla akhe. Ithi ke lento apha emandleni kuyadipenda uwasebenzisa njani amandla onikwe wona. Kukhona iinkokheli ezithi zakufumana amandla zenza amandla engathi avela kuzo athathele zonke izinto ezandleni zabo. Kwenzeka loo nto apha eRoma. Umphathi uwagxothile amaKristu angamaYuda. Athi umbhali emva kweminyaka ethile aphinde kwathiwa maKristu angamaYuda, you are allowed to come back as Christians. Abuya amaKristu angamaYuda. Athi xa yafika eRoma afika kukhona amaKristu angamaGentile wodwa. AmaKristu angazi ngobuJuda kodwa amaKristu azubabalo lukaThixo. Athi mayafika amaYuda aba nemibuzo amaGentile enza ngale ndlela. Ithini na into akufanelekanga siqale siwabeka uphawu lokuba ngumYuda. Waqala wanyakaza uPawulos xa esiva into yokokuba amaKristu angamaYuda xa ebuya ezihagwini avela kuzo afuna ukuyishintsha le nkonzo bayenze yamaJuda. Kanti akuseyi inkonzo yamaJuda, inkonzo yobuKristu. Wayiva le nto uPawulos okokuba sikhona isiphithiphithi eRoma. Wabhala uPawulos wabhalela ibandla laseRoma. Into endiyithandayo ke xa ebhalela ibandla laseRoma noba engathethi ngqo kodwa kungathi uadresa amaKristu angamaYuda kuqala. Uwenzela umzekelo ngoAbraham. Uthi uAbraham uke wenza isivumelwano noThixo okanye uThixo uke waba necovenant kunye noAbraham. Uyabakhumbuza uthi maYuda le mhlaba elime kuwo akusimhlaba wamaYuda kodwa ngumhlaba kaThixo ophilayo. Nalapha kwiWesley Guild mhlambe kuyenzeka kuthi abantu abazalelwe kwiWesley Guild babonakale bema ngasemnyango bethi ndimi indlela, ndimi inyaniso, beyeka ukukhomba abantu emnqamlezweni. uPawulos ubakhomba kuAbraham ufuna bajonge into yokokuba naye uAbraham
xa uThixo encokola naye uncokola naye kwilizwe lase-Uri wathi uThixo phuma Abraham ngoba uThixo xa ethuma umuntu kwi-mission uyamkhipha kwi-comfort zone ayombeka kwindawo angezuhlala kuyo anethezeke ngoba ikhona ingxaki kukho abantu ababizwa nguThixo bathi bakufika endaweni bafike bakhe bathi zafa kukho amaKristu athi uThixo wakuwabeka endaweni ebanzi bavimbe bavala indlela kodwa uthi uThixo namhlanje into akubekele yona into yokokuba uye to the other side. Uthi xa ebalanda ngo-Abraham uyababonisa okokuba u-Abraham kukho izinto azishiyileyo kodwa ndifuna simjonge naye u-Abraham singamshiyi. uThixo uthethe no-Abraham okokuba makaphume aye kwilizwe azombonisa lona kodwa ingxaki u-Abraham xa ephuma uthatha uLot umntana kabrother wakhe nalapha kuthi bakhona abantu athi uThixo xa ethetha nabo bagijime bayolanda uLot bafuna ukuhamba nabo kanti abayazi balanda ingxaki uzothi uLot angahamba nawe endleleni aphinde akujikele ngoba uLot uyajika endleleni uLot akanayo ipeace uthi wakubona kwi-other side kunento enhle angafuni uLot abanye abantu bayawungena khona abonakale ejonga ngasele nalapha Wesley Guild nakule rhamente bakhona oLot abaphume no-Abraham kwilizwe lase-Uri bathi bajonge Kanani kodwa endleleni bama baphenduka isituli setyiwe. Ndifuna ukuthi kuni u-Abraham nginayo into ethi u-Abraham ikhona into yokuzisola apha endleleni. Ngiphinde ndithi u-Abraham uyavuya ngoba le nto enguLot akayisusanga ngokwakhe kodwa uThixo wenza iplan wamhlula uLot ku-Abraham. uThixo xa esebenza ngomuntu noba abantu bangahlekisa ngawe noba abantu bangakunika amagama ngenxa kaLot uyafika uThixo amtsala uLot kuthi kusiyiwa phambili uLot abuyunga. Le verse okanye le ndimana yakavesi 13 kuya ku-17 ndithe mandiyijonga ngathi kuyo yonke intshumayelo kaPawulos le vesi i-cornerstone ye-arguments zikaPawulos. Yathi le nto mandithi kuni zigilders noba sebenivalele kwamapha amakona kodwa nize niye kule kona abeke kuyo uPawulos yokokuba umntu akasindiswa ngemisebenzi kodwa umuntu usindiswa ngokholo olukholo aluyamanga ezintweni ezibonwa ngamehlo kodwa olukholo luyame kwi-grace
uThixo amane ukuyinyengeza ezimpilweni zethu ngoba xa ifika igrace ezimpilweni zethu umuntu osaqaleni kwakho akayiboni akakubi grace ifikile. uAbraham apha uThixo wenzile idinga naye wenzile the promise noAbraham wathi ndizokwenza ube sisizwe esikhulu athi ndizokunika lonke ilizwe laseKhanani wathi kuPawulos wathi kuAbraham inzalo yakho izophuma ibe ngangesihlabathi solwandle. uAbraham akahambi ngokubona kodwa uhamba ngokholwa lokuba lamadinga noba kafezwanga ngoku kodwa ngenye imini uzowafezekisa. ithi ke le nto apha kule ncwadi kaPawulos kukhona ipromise ehamba negrace kube khona umthetho kodwa ndifuna ukuthi kuwe umthetho awufikanga kuqala kune-promise. I-promise was there before umthetho ufike. Ithini nalento umthetho ufike emva kwe-promise. Uthi uThixo wakumlungisisa umuntu wakudibana nezinto abekho umthetho akabekho umthetho uThixo engamlungisanga umuntu wakhe. Ubekho umthetho to guide i-organization ethile, to guide abantu bakhe, kodwa umthetho muncane kune-grace kaThixo. Mhlawumbi ungumntana ungumntomsha, mhlawumbi ungumKristu uthi kwakungahambi kwakuhle empilweni uthi wakuphazamisana nomunye umuntu ugijime uyolanda umthetho. Hayi ngifuna ukuthi kuwe umuntu angumKristu akahambi ngomthetho kodwa uhamba ngokukholwa. Umthetho njena ithulusi to help you xa udibana nomuntu ongakayifumani le grace okanye ongakayiboni le grace ugijime uye emthethweni ukhothe uthi umthetho uthi ngoba akakayi-understand le nto yokokuba yintoni ubabayo. Eyona nto ayaziyo ngumthetho. Besiba khona ingxaki nalapha enkonzweni bathi abantu xa befuna ukukuvisa kabuhlungu bagijimele emthethweni if bona they obey umthetho. Uthi xa yebhala kwezinye incwadi uPawulosi athi uPawulosi uThixo akakuniki umthwalo ongaphezu kwamandla akho. Ithi leyo nto noba abantu behlabathi bangayibeka iyoke emagxeni akho ngoba uthi umthetho. Ngifuna ukuthi kuwe yakusukuma igrace apha kuwe iyawoyisa amayoka abekiweyo phezu kwakho ubonakale ufudula uhamba neyoka. Noba kunjalo sometimes akayisusa uThixo iyoka ngoba ufuna babone abantu abayibekileyo into yokuba lo muntu akahambi yedwa kodwa wonganywe ubabalo lukaThixo. Notice of motion. uAbraham inzala yaseUri. Ndinayo ipicture yeUri
kungathi njena umzanana omncinane ngoku akunamuntu ojonge into ku-Abraham. Iwesu Abraham noSarai abanamntwana, nalapha ekuhlaleni bamenyezwa njena ngamagama ngoba kunamntwana abazobizwa ngotatakhe, abazobizwa ngoma wakhe. Kodwa nomntana omncinane uthetha noba kanjani njena apha ku-Abraham. Kodwa ndifuna ukuthi kuwe mhlawumbi nalapha enkonzweni bathi bakujonga abantu baboni uri kuwe bangaboni igrace kaThixo. Kodwa noba kunjalo ngifuna ukuthi kuwe linda kule ndawo kuyo uThixo usazokulahlela to the other side. Grace and universal zigarantile. I-grace asiyifuniseli, asigesi ukuthi i-grace ikhona, kodwa into esineshow ngayo yokokuba ikhona ngoba sithi noba sesinqanyiwe mhlawumbi nalapha kwi-guilders kune-guilders ebesezincamile zithi angisoze ngiphinde ngibuyele kwi-guild, kodwa yathi yakumangama umuntu igrace wabonakala eqwepha ethi nami ndikhona. Ndifuna ukuthi kuwe le grace yiyo esenza sibe zindlalifa zezulu. Uyabona ke ukuba indlalifa kune-advantages kuphinde kube ne-disadvantages. Zithini na i-disadvantages? Kuyenzeka ufumane ilifa, mhlawumbe ufumane i-estate nebhizinesi ezithile kanti sinamatyala zakunikwa wena ukuba zibe lilifa lakho. Ufanele ubhatala amatyala ukuze kube zezakho ngokwamanyani. Elifeni mhlawumbi umnikazi wale mpahla ubethena mna ngexesha elithile ngizokondla iintandane zekhaya elitsha. Ithi leyo nto ushiyeka ne-responsibility yokondla ikhaya elitsha yonkana. Ithi ke le nto thina lethu ilifa esinikwe lona asilibangi namuntu. Noma bekhona abantu phakathi kwethu wonke umuntu unesabelo sakhe. Ithi ke leyo nto kwisabelo onikwe sona khawusijonge ukuthi ntoni i-responsibility oshiwe nayo. Kodwa mayimamele kakuhle uthi uvayisi kule responsibility oshiyeke nayo kwelilifa ezindlalifa, imsebenzi okufanele uwenze ukuphuma uye to the other side. Xa sizothandaza ndifuna ukuthi kuni zigilders, ngifuna ukuthi kuni rhamente masilithathe elilifa silibambe ngezandla zombili. Noba omunye umuntu angasiphazamisa endleleni liwilifa, kodwa akasoze alisuse kuthi. Into esiqiniseke ngayo ngelilifa elihamba negrace lungunaphakade. Noba iintaba zingatshabalala, noba umuntu okushumayeze wangena enkonzweni angabhubha, kodwa lelilifa limi ngunaphakade. uThixo woxolo, uThixo wozuba anisikelele ngoku kude benginaphakade. Amen.